tere! Käesoleva video nime poolest teemaks on siis Gaussi seaduse rakendamine ja selliseks kaasnevaks boonuseks on see, et me siis natukene vaatame, kuidas teha arvutusi sfäärilistes koordinaatides. Aga ülesanne, mida me siin lahendama hakkame, on see, et me tahame siis näidata, et kui meil on punktlaeng suurusega Q, võtame ta siis näiteks siia, ja me paneme selle punktlaengu ümber siis mingisuguse suletud pinna ehk siis Gaussi pinna, ehk siis see ei pea olema üldsegi reaalne füüsiline pind, see võib olla täiesti vabalt lihtsalt ettekujutatav matemaatiline pind, aga võib olla vabalt ka täiesti füüsiline objekt. Igatahes mõlemal juhul tahame siis näidata, et see kogu elektrivoog, mis sellest pinnast läbi läheb, on siis tõepoolest võrdne selle pinna sees oleva elektrilaenguga, ehk siis antud juhul siis meie punktlaenguga Q. Ja paljude selliste ülesannete puhul on üsna oluline valida siis ülesande lahendamiseks sobilik koordinaatsüsteem, mis teeks siis meie matemaatika võimalikult lihtsaks. Ja punktlaengul on selline sfääriline sümmeetria, ehk vahet ei ole, kus poolt me teda vaatame, igast suunast vaadates näeb täpselt ühesugune välja ja seega oleks siis üsna mõistlik kasutada sfäärilisi koordinaate. Enne kui me nende juurde jõuame, joonistame siia ümber siiski meile juba tuttavad ristkoordinaadid. Ja kuna lahendame seda ülesannet kolmemõõtmelises ruumis, siis on meil vaja kõiki kolme koordinaati, ehk siis X, Y ja Z telg. Ja siis koordinaatsüsteemide alguspunktis paikneb siis elektrilaeng suurusega Q. Ja ma loodan, et varasemast mäletame, et sellisel juhul siis selle elektrilaengu poolt tekitatud elektriväljatugevuse saime kirja panna järgnevalt. Ehk siis elektriväljatugevus E oli teatavasti võrdeline laengu suurusega. Siis võrdelisusteguriks oli üks selline konstant 4 pi epsilon nulli pöördväärtus. Ja oli siis elektriväljatugevus pöördvõrdeline kaugusega. Ja kui meid huvitab mingisuguses punktis elektriväljatugevus, siis see R on siis selle punkti kaugus elektrivälja tekitavast laengust, ehk antud juhul siis meie koordinaatsüsteemide keskpunktist. Ja elektrivälja vektorväli tähendab, et tal on ka mingi suund ja kõik need elektrivälja jõujooned on suunatud siis radiaalselt sellest laengust eemale, ehk siis antud näite jällegi radiaalselt koordinaatsüsteemi alguspunktist eemale. Ja seda tähistamegi sellise ühikvektoriga, mille pikkus on 1 ja mille suund on siis sfäärilise koordinaadi R suunas. Teatavasti sfäärilised koordinaadid ei olnud mitte X, Y, Z, vaid punkti asukohta siis kirjeldatakse esiteks selle punkti kaugusega koordinaatsüsteemi alguspunktist, mis on R, ja seda suunda näitab ühikvektor AR. Lisaks oli meil siis kaks nurka, ehk tõusunurk theta ja siis asimuut phi, mis siis vastavalt näitasid siis selle punkti suunda Z-teljest ja siis selle suunaprojektsiooni X-teljest. Nii, nüüd vaakumis kehtis siis elektrivoo tiheduse ja elektrivälja tugevuse vahel selline lihtne seos. Ehk siis lihtsalt elektrivoo tihedus on epsilon 0 korda suurem kui elektrivälja tugevus. Tegelikult kuna siis epsilon 0 ise on palju väiksem ühes, siis tegelikult on elektrivoo tihedus numbriliselt alati väiksem kui elektrivälja tugevus. Ja kui need kaks valemit kokku võtta, siis nüüd meie juhul on siis see elektrivoo tihedus, lihtsalt see epsilon 0, eks ole, taandub meil välja ja kõik muu jääb valemis samaks. Ehk siis laengu suurus Q jagatud 4 pi R ruuduga ja jõujoonte suunda näitab siis see ühikvektor AR. Nii, nüüd valime sobiva Gaussi pinna. Gaussi pind on mis tahes kujuga kinnine pind, valikuid on lõputult palju, aga jällegi, et meie matemaatikat lihtsamaks teha, tuletame meelde, et me peame hakkama arvutama siis pindintegraali üle selle pinna. Oleks mõistlik valida siis mingisugune sobiv pind, mis teeks selle ülesande võimalikult lihtsaks. Ja kuna meil on tegemist punktlaenguga ja me oleme rõhutanud sfäärilist sümmeetriat, siis selleks sobivaks pinnaks oleks siis sfäär ehk kerapind ja joonistame sellest mingid tükikese siia peale. Paneme selle kera keskpunkti jällegi siis koordinaatsüsteemid alguspunkti, seega kerapind on siis, üritame seda niimoodi tükiti välja joonistada ja olgu siis selle kera raadiuseks
konstant A. Mitte segamini jäädes selle ühikvektoriga, vektorit tähistame, eks ole, noolekest siin kohal, vaid lihtsalt mingi skalaarne suurus A, näiteks 1 meeter või 5 sentimeetrit. Ja seega nüüd see avaldis kirjeldab meil elektrivoo tihedust mingisugusel meelevaldsel kaugusel R sellest punktlaengust. Nüüd me oleme fikseerinud, et meie kaugus ei ole enam meelevaldne, meil on täiesti konkreetne suurus, on siis A. Seega nüüd see elektrivoo tihedus Gaussi pinna peal on the surface, sellest tuleb see väike essikene, on siis sama asi, aga lihtsalt nüüd 4pi R-ruudu asemel on 4pi A-ruut. Ja suund jääb samaks. Nüüd me teame elektrivoo tihedust pinna peal. Järgult, kui me korrutame nüüd selle elektrivoo tiheduse pinna peal läbi pisikese pindalatükikesega, diferentsiaalse pindalaga, siis me saame pisikese elektrivoo panuse ja kui me tahame saada kogu elektrivoogu üle kogu selle sfääri või kera pinna, me peame kõik need pisikesed tükikesed kokku liitma. Meil on tegemist klassikalise integraali lahendamise ülesandega. Ja eelnevalt üritame siis leida seda pisikest integrandi, mida me hakkame integreerima, ehk seda tillukest diferentsiaalset elektrivoogu üle ühe kera pinnatükikese. Ja selleks on meil esialgu vaja üldse teada, et milline oleks siis see kera pinna diferentsiaal. Ehk siis nimelt see diferentsiaalne elektrivoog, mida me peame siis kokku integreerima, et saada kogu elektrivoogu ja mida me tahame ka näidata, et siis see kogu elektrivoogu on võrdne vastavalt Gaussi seadusele selle punktlaengu suurusega. See oleks meil siis elektrivoo tihedus kera pinnal korrutatud siis diferentsiaalse pinnaelemendiga, eks ole, ja see punktikene tähistab meil skalaarkorrutist. Mõlemad need suurused on vektorid. Skalaarkorrutise tulemusena me saame siis, nagu juba nimi ütleb, skalaarse suuruse. Nüüd see diferentsiaalne pinnaelement on vektor. Tema moodul on võrdne siis selle pindala suurusega ja tema suund on määratud siis pinna normaaliga ehk siis vektoriga, mis on antud punktis pinnaga risti. Ja kui meil on tegemist kinnise pinnaga, siis me oleme kokku leppinud, defineerinud, et pinna normaal vaatab alati siis pinnast väljapoole. Ja leiamegi järgmisena siis selle pisikese diferentsiaali. Seda elektrivoo pindtihedust me juba teame, kui need mõlemad on teada, saame leida skalaarkorrutise ja saame oma tööga edasi minna. Nüüd järgnev jutt, või mis nüüd vahepeal tuleb, on siis puhtalt matemaatika tegelikult, ehk siis kuidas leida kera pinna peal olevat diferentsiaalset pindalatükki. Ehk me tahaksime leida, üritame see nüüd nii hästi või halvasti joonistada, ühte niisugust tillukest pindala DS. Kui meil on siis kera, eks ole, raadiusega A. Ja kuna meil on tegemist nüüd sfääriliste koordinaatidega, siis ma joonistan ka need välja, kuna antud juhul on need vajalikud. See on siis nüüd tõusunurk theta, mida mõõdetakse siis ZL ja positiivse suuna ja siis selle huvipakkuva punkti asukohta määrava vektori vahel. Ja kui me nüüd projitseerime selle vektori lõpp-punkti siia XY tasandile, siis nüüd nurk selle projektsiooni ja X-teel ja positiivse suuna vahel on meil siis asimuut, mida tähistatakse phi-ga. Ehk nüüd on siis 3 sfäärilise koordinaatsüsteemi koordinaati. Kaugus R, tõusunurk theta ja asimuut phi. Nii, nüüd selle pisikese tükikese pindala ilmselgelt on tükikene, kui me seda piisavalt väikseks teeme, see on diferentsiaalne pindala, siis me võime vaadata teda kui ristkülikut ja ristküliku pindala on teatavasti tema kõrguse ja laiuse korrutis. Nüüd on meil vaja leida see kõrgus ja laius. Et kui me oleme nüüd kaugusel A ja me liigutame seda tõusunurka pisikese sammukesega, diferentsiaalse sammukesega d theta võrra, siis me saame, et selleks üheks küljeks olekski meil siis A korda d theta. Ehk see oleks siis meil selle ristküliku põhimõtteliselt kõrguseks. Mingi poolest võime seda tähistada väikse tähega näiteks H. Nüüd selle sama ristküliku laiuse saame me siis, kui me seda projektsiooni liigutame väikese diferentsiaalse nurgakese d phi võrra. Nüüd see projektsioon ise sõltub omakorda nurgast theta, sest kui näiteks see nurk theta on 0, siis sellisel juhul on meil tegemist püstise joonega, vahet ei ole, kui palju me seda asimuudi suunas keerame, see saadud kaare pikkus on 0.
ja mida suuremaks läheb nurk teeta, siis seda suuremaks muutub siis selle pisikese diferentsiaalse ristküliku laius. Seega siis see V on võrdne meie raadiuse A projektsiooniga XY tasandile, mis on siis vastavalt A korda siinus teeta. Ja see siis omakorda läbi korrutatud pisikese muutusega siis asimuudi suunas. Ja ilmselgelt siis ristküliku pindal on tema laiuse ja kõrguse korrutis, ehk siis selle diferentsiaalse pinnaelemendi moodul on siis A d teeta korda A siinus teeta d phi, et me näeme, et A on siin 2 korda, võime lihtsalt A ruutu tõsta, siinus teeta ja d teeta d phi. Näeme, et meil jääb järgi siis, eks ole, 2 muutujat, mille järgi me diferentseerime ja see on igalt ootuspärane, sest me integreerime, eks ole, üle pinna, mis on kahemõõtmeline objekt. Nii, aga ärme unusta ära, et see on meil vektor. Ja seega, kui me tahame saada nüüd sama suurust vektorkujul, siis me peame lisama juurde veel ka pinna normaali. Teeta ja d phi. Ja meil on tegemist keraga, mille keskpunkt asub koordinaatsüsteemide alguspunktis ja seega sellisel juhul siis mis tahes suunast vaadates pinnaga risti olev vektor on alati siis ühikvektor, mis on selle sama koordinaadi R sihiline ehk A R-ikene. Ja mida me nüüd näeme, et nii elektrivoo tihedusel kui ka siis selle diferentsiaalsel pinnaelemendil on mõlemal suund täpselt sama, mis tähendab, et siis elektrivoo tihedus on alati pinnaga risti ja sellisel juhul meie elu läheb lihtsamaks. Nimelt siis sellesama ühikvektori skalaarkorrutis iseendaga, mida me peame siin nüüd arvutama, on siis, nagu mis tahes muu vektori puhul, on võrdne siis vektori pikkuse ruuduga. Kuna ühikvektori pikkus on definitsiooni järgi 1, ühe ruut on samamoodi 1, ehk siis nende kahe suuruse skalaarkorrutis annab meile lihtsalt konstandi 1, mida me ei pea tegelikult üldse arvesse võtma ja isegi mitte kirja panema. Ja seega me saamegi, et siis see meie integreeritav suurus, pisikene panus siis kogu elektrivoogu, on siis skalaarkorrutis nendest kahest ühikvektorist, ehk siis skalaarkorrutis endaga ehk lihtsalt number 1. Ja kui see vektorite osa on nüüd lahendatud, siis kõik ülejäänud on puhas algebra. Saame kõigepealt kirja panna siia elektrivoo tiheduse pinna peal, mis oli siis lihtsalt 6 jagatud 4 pi A ruuduga. Ja läbi korrutada siis diferentsiaalse pinnaelemendi suurusega, mis on A ruut korda siinus teeta, d teeta ja d phi. Ja nagu me oma suureks rõõmuks näeme, me saame midagi välja taandada. Et ühest küljest, kui me läheme siit keskpunktist kaugemale ja K suureneb, siis elektrivoo tihedus nõrgeneb pöördvõrdeliselt kauguse ruuduga. Aga samas, kui me läheme kaugemale, siis selle tükikese pindala suureneb pöördvõrdeliselt kauguse ruuduga. Et need 2 efekti taandavad üksteist välja. Ja siis meie avaldis selle pisikese elektrivoo diferentsiaali jaoks läheb selle võrra lihtsamaks. Ja nüüd on meil vaja siis lihtsalt kõik need pisikesed panused kokku liita üle kogu siis selle kera pinna. Ja selleks arvutame välja siis ühe integraali. Panen selle osa siin kandilistesse sulgudesse, et see on selline vahepeal abitöö. Ja nüüd lähme siis põhitööga edasi, ehk siis kogu elektrivoog läbi kogu kerapinna, mis ümbritseb meie punktlaengut. Me võime tuua integraali märgi ette konstandi, sest laeng, eks ole, on konstantne suurus. Pi on 4 pi on samamoodi konstant, ehk siis Q jagatud 4 piiga. Meil on tegemist pindintegraaliga, järelikult on meil tegemist kahekordse integraaliga. Ja antud juhul, kui me tahame seda päriselt välja arvutada, siis me peame need integraalid on mõistlik eraldi välja kirjutada, et me saaksime mõlemale panna siis ülemised ja alumised rajad. Ehk me peame muutma nii asimuuti kui ka siis tõusunurka mingites vahemikes. Ja siis leidma põhimõtteliselt integraali siinus teetast teeta järgi ja siis mis iganes see tulemus on, sellest omakorda integraali veel siis phi järgi. Ja nüüd, kui me tahame katta tervet kerapinda, siis peame natuke mõtlema, et millises vahemikus võiksid need muutujad siis siin muutuda. Tegelikult variante on päris palju, aga üks variant, mida me võime teha, et me võime muuta siis asimuuti
nullist kuni 2 piini ehk siis põhimõtteliselt joonistada välja ringjoone. Ja nüüd, kui me seda ringjoont tõusunurga järgi siis kallutame vahemikus nullist kuni piini ehk siis mitte täisringi ulatuses, vaid poole ulatuses, siis saamegi tulemuseks kogu kerapinna. Kui me muudame seda tõusunurka ka nullist 2 piini, sellisel juhul me katame selle kerapinna 2 korda ehk saame siis tegelikult 2 korda suurema vastuse. Loomulikult me võime vastupidi ka muuta ainult siis tõusunurka nullist 2 piini ja asimuuti ainult nullist piini. Mõlemal juhul me katame kogu kerapinna ja tulemus tuleb ikka sama. Aga okei, tegime oma valiku ja muudame siis asimuuti nullist kuni 2 piini. Ja tõusunurka siis nullist kuni piini ehk siis poolringi ulatuses. Ja see on nüüd see integraal, mida on meil vaja arvutada. Ja midagi väga keerulist siin ei ole, sest me teame, et siinus see integraal on miinus koosinus. Ja arvutame selles välja. Ehk esimese vahesammuna ja meile järele siia Q jagatud 4 pi. Fi muutub meil ikka nullist 2 piini. Ja nüüd siinus teetast on siis miinus, toome selle siia sulgud ette. Ärme tooga tegelikult, jätame see sisse siiski. On siis miinus koosinus teetast. Ja teeta muutub vahemikus siis, eks ole, piist nullini. Ja mida iganes me siin saame, peame seda pärast integreerima veel fi järgi. Nii, miinus koosinus kohal pi. Koosinus kohal pi on, eks ole, -1, aga meil on miinus koosinus, annab meile +1. Ja nüüd peame +1-st maha lahutama, siis miinus koosinuse kohal 0. Koosinus kohal 0 on 1. Miinus koosinus kohal 0 on järelikult -1. Ja miinus -1 on samuti 1. Ehk see kokku on 1 + 1 ehk lihtsalt 2. Ja selle 2 ja selle 4 saame, eks ole, omavahel välja taandada. Ehk see lihtsustub meil nüüd Q, 2 Q-d jagatud 4 piiga ehk Q jagatud 2 piiga. Ja nüüd on meil integraal nullist 2 piini. Me ei pea enam välja kirjutama, et see on just fi, mis muutub, sest see on ainukene muutus, mis meil järele jäänud on. Ja t fi'st. Ja tihtipeale kirjutatakse lihtsalt t fi, aga tegelikult siin nii-öelda peidetud kujul sees on lihtsalt siis, eks ole, number 1. Kui me nüüd konstanti integreerime, siis selle tulemuseks me saame selle sama muutuja fi ise. Ja fi rajades 2 piist nullini on lihtsalt 2 pi miinus 0. Ehk siis selle integraali väärtus on lihtsalt 2 pi. Ja me näeme, et 2 pi, mida me saame integreerimise tulemusel, taandab välja selle nimetajas olnud 2 pi. Ja me saame oma tulemuseks ootuspäraselt punktlaigu suuruse Q. Ehk siis tõepoolest kogu voog üle siis Gaussi pinna, mis meie näites oli targalt valitud kerakujuline, on võrdne selle Gaussi pinna sisse jääva laengu suurusega, milleks jällegi antud näites oli siis see meie punktlaeng suurusega Q. Ehk siis selline pisikene, üsnagi lihtne näide. Ja mille niisugune lisaboonus on see, et vaatasime natukene, kuidas siis leida pindeintegraali, kui me peame kasutama just sfäärilisi koordinaate ja ka millises olukorras on mõistlik sfäärilisi koordinaate kasutada.